Si kecil tiba-tiba suka tantrum sejak tidurnya ngorok. Ternyata tidur ngorok itu punya banyak banget dampak buruk buat si kecil, karena bisa ganggu kualitas tidurnya. Kebiasaan ngorok yang ganggu kualitas tidur ini ternyata bisa berdampak ke emosinya. Anak yang tidurnya kurang bisa punya tingkat toleransi yang rendah. Si kecil bahkan bisa bereaksi berlebih dan negatif terhadap hal-hal kecil jika tidurnya kurang. Anak yang kurang tidur biasanya lebih rewel, sering menangis, dan sering marah. Jangan dibiarin aja ya bun, karena tidur nyenyak penting banget buat perkembangan anak. Redakan ngoroknya dengan madu Flyway. Madu herbal yang diformulasikan khusus dari bahan-bahan alami bantu meredakan ngorok dan melegakan tenggorokan yang jadi penyebab tidurnya ngorok. Sudah BPOM kok, jadi aman. Pesan madu Flyway sekarang di sini ya.